nos fajamos tú y yo, nos cerramos un cuarto y nos fajamos, ya. Y terminamos esto, vamos a fajarnos, tú y yo, vamos. Brr, tú no sales conmigo, tú lo que sabes es chotear. ¿Qué pensaste, chota? Que yo venía sin lo mío. ¡Lambebicho! ¡Tecachi! ¡Tecachi! Por favor, no me dejes sola. Ay, amor, ¿cuánto desearía que fueras mío por toda la vida? Es que tu sonrisa me hace tan, pero tan feliz que no hay palabra para describir lo mucho que te amo, Tecachi. Lo siento, Yailin, ya no te necesito. Solo estuve contigo para hacerle daño a Noel. Tú no me interesa. Vete. Manuel, disculpa por la culpa que me di yo misma para hacerle creer a Tecachi que me golpeaste. Dame una segunda oportunidad. Ya no quiero saber de ti. Eres una cualquiera. Hiciste que me golpearan y dañaste mi reputación. Te odio, Yailin. Fuiste mi peor error. Real hasta la muerte, menos contigo, ¿oíste, cabrona? Amor, me duele mucho la cabeza y todo en el cuerpo. Él me pegó. Espera, ¿quién te ha golpeado? Manuel, fue Manuel que me pegó. Escúchame, chota, es conmigo que tú sales. No lo es, ella solo te busca por dinero, hijo de la gran... ¡Oh! Hey, Aileen, disculpa todo el mal que te he hecho. Me he dado cuenta que no puedo vivir sin ti. Lo siento, Emmanuel, pero ahora tengo una persona mucho mejor que tú. Eras real hasta la muerte y te volviste nada. Esa mujer ya tiene su marido. No la molestes más. Ay, Emmanuel, me siento tan contenta de que nuestro bebé haya sido una niña. Escúchame, Aileen, te prometo que seré el mejor papá del mundo y que nada ni nadie no va a poder separar. Real hasta la muerte, ¿oíste, bebé? ¿Y qué de mí, Emmanuel? Yo también espero un hijo tuyo. Nadie va a superar a Carol en mi vida. Carol cambió mi vida. Doy la vida por ella. Si ahora mismo a mí me toca dar la vida por ella para que ella mantenga la de ella, dice, yo la doy, pero no me importa. Padre Manuel, pensaba que daba la vida por mí. ¿Y ahora qué va a pasar con el bebé? Wow, Carol, cuánto me duele que te hayas metido con Fake. Ahora comprendo el dolor que sentiste cuando te traicioné con Yailin, puñeta. No me interesan tus sentimientos, Emmanuel. Me hiciste demasiado daño, así que vete a la verga. ¿Qué pasó, maestro? Hay que darte un plomazo. Esa mujer mía, mamabicho. Me topo y te muere, chota. Brr. Real hasta la muerte, ¿oíste, cabrón? Y la frase más importante de la canción es que amo todas las locuras de tu mente y así me encanta presumirte ante la gente, hueputa. Yo por Karol G doy mi vida y que se me acabe mi carrera y que pierda yo todo. Que yo sé que ya con... Gracias a todas las cosas que he hecho en la vida, mi familia va a estar bien por siempre, mi hijo va a estar bien por siempre, los hijos de él van a estar bien por siempre. ¡Ya basta, Emmanuel! Al parecer ya te olvidaste de mí. Emmanuel, agarra mi mano. No me dejes sola. Ven, bebecito. Vámonos. Espera, Carol. Yailin está perdiendo demasiada sangre. Anuel, ¿crees que pueda donarle? Lo siento, doctora, pero que se salve el bebé. Yailin no me interesa. No, Emmanuel, espera. No te vayas. Emmanuel, Emmanuel. Lo siento, doctora, pero que se salve el bebé. Yailin no me interesa. No, Emmanuel, espera. No te vayas. Emmanuel, Emmanuel. Espera, Yailin. Estoy aquí para lo que necesite. No solo te donaría sangre, sino hasta un riñón si es posible. Wow, Tecachi, eres increíble. Lamento tanto no haberte conocido antes. Eres una gran estrella, no como Emmanuel, que lo que hizo fue hacerme daño.
Escúchame, Yailin, duré demasiado tiempo esperando este momento. Ya nuestro bebé está por nacer y nos vamos a casar mañana. Regálate la muerte, ¿oíste, bebé? Ay, sí, Manuel. Déjame decirte que eres el mejor hombre del mundo, maravilloso y detallista. ¿Pero cómo así, padre? Manuel se va a casar con la dominicana esa y tan fea que es. Sí, Carol, ya tú sabes lo que vas a hacer. Ah, y también, deposítame su chelito, que tú sabes que esos bochinches son caros. Hey, bebecita, ¿qué te pasa? ¿Por qué estás tirada? ¿Eh? No, papacito, la cabeza se me duele un poco. No me pasa nada. Duerme un poco, Carol. Bichota, estaba pensando mandarte para Colombia mañana. Sabes que tu mamá quiere verte. Además, yo volé en la semana que entra. ¿Qué me dice, bebecita? Yo sabía que el padre me estaba diciendo la verdad, pero tú verás lo que va a pasar. Está bien, papacito. No hay problema. Emmanuel, acepta usted a su legítima esposa para amarla, respetarla en la riqueza, en la pobreza, en la salud y en la enfermedad. Sí. Acepto. Yailin, ¿acepta usted a su legítimo esposo para amarlo, respetarlo en la riqueza, en la pobreza, en la salud y en la enfermedad? Sí, acepto. Si hay alguien que se oponga a esta boda, que hable ahora o calle para siempre. Yo lo impido. Manuel, estoy esperando un hijo tuyo. Manuel, ¿acepta usted a su legítima esposa para amarla, respetarla en la riqueza, en la pobreza, en la salud y en la enfermedad? Sí, acepto. Yailin, ¿acepta usted a su legítimo esposo para amarlo, respetarlo en la riqueza, en la pobreza, en la salud y en la enfermedad? Sí, acepto. Si hay alguien que se oponga a esta relación, que hable ahora o calle para siempre. Ok, puede besar a la novia. ¡Alto! Yo me opongo.